Komrat devlet universitetindä var türlü programmalar, angıları vererlär kolaylık studentlerä aşırı devletlerin universitetlerindä dä üürenmää. Ahmet Gökbel, rektor yardımcısı, studentlerä Türkiyenin en ii universitetindä üürenmää kolaylıkları için annattı. Üniversitemiz özellikle kalite bakımından, proje yapma bakımından, uluslararası öğrenciler bakımından Türkiye'de ilk 20 üniversite içerisinde olan bir üniversitemiz. Her ne kadar kuruluş amacı, şey, tarihi çok 2000'li yılların başına da gitse de son derece gelişmiş ve dışarıdan, hasreten Moldova'dan veya bu bölgeden kolaylıkla öğrenciler gelebilir. Hem lisansını okuyabilir, fakültelerini okuyabilir, hem yüksek lisans, master'ını yapabilir, hem doktorasını yapabilir ve bütün imkanları da orada bulabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Türkiyenin universitetindä 10 fakultet var. Burada 23 bin student üürenerlär. Onnarın arasında 3000 student 58 devlettän. Bu universitetin uzmannarı da Gagauziyanın üüsek üüretim kurumuna staj yapmak için yakışêrlar katılsınnar. Kırşehir'den de hem öğrenciler hem de hocalar Gagavuz yerini gelip ziyaret edecekler. Üniversitemizi gelip ziyaret edecekler. Böyle bir değişim programı başlatacağız. Tabii bu birinci ayağımız. İkinci ayakta neler olacak? Ortak konferanslar, bilimsel çalışmalar, akademik faaliyetlerde yine ortaklığımız iki üniversite arasındaki uluslararası ortaklık anlaşmaları çerçevesinde gerçekleştirilecek. Kırşehir Ali Evran universitetin kolaylıkları pek geniş. Burada var kompyuter merkezi, baseyn, bibliotekalar, Wi-Fi hem sport salonnarı kolaylıkları.